Muhim, zi Rabiɛ ɣar Lecqer, Karim Lecqer, ad nentaqel ɣar ijj uḥenjar qqaren-as Murad. Zi Ṭanja ɣar Lḥusima, ad neɛdu ɣar Nnaḍur. Lḥusima d Nnaḍur, ismun-aten الاغتيالات، التعذيب، الإجرام، tamara, lḥugra, ttehmic, d manaya ismunan Arrif, waxxa nɛezzu ad nessemsuḍa Arrif, Arifi x Urifini, x tendint x tendint, walakin Muḥemmed Ɛalawi ismun-anex عن طريق التعذيب d الاغتصابات إلى آخره. Ad neɛdu ɣar ijj lmuḍuɛ, ssiwren xas aṭas n aytmatnex, aṭas n Muḥemmed issiwer xas iḍennat, mejmuɛa n yiwdan, walakin labud ɣas ggex ijj n icara zeg ijj n teɣmart nneɣni. Murad mmi-s n Nnaḍur yemmut nhar-nni n ssebt 12 uktuber, ɣas 27 iseggusa, itewqeɛ-as الاختطاف qibari taddart-nnes, izeddeɣ بحي شعالة، على خلفية ijj n ttuhma ملفقة, ggin-as ttuhma wa teǧǧi bu nican, nnan-as aqa yukta ca n ijjen, yeɛni الضرب والجرح, i sin tenḍant di reḥbes, بدون محاكمة, lḥugra, yemma-s umi tɣa tẓar, truḥ tegga zziyara ɣar reḥbes, ad tlaḥeḍ yemma-s tufa ɣas tiyita di tiṭṭawin, tufa tinzar-nnes arẓent, tufa iteqqes-as uɣezdis, tufa icmummes wa yeǧǧi bu mliḥ. Umi ɣa tessekka tɣuyyit, ar xedni lmujrimin, yeɛni iwdan, iɛessasen n lḥirasa, nix lḥurras n ssijn n Serwan, lmujrimin n liḥtilal aɛalawi, d lmudir n ssijn n liḥtilal aɛalawi, ar xedni i t ɣa isin a t-awyen ɣar sbiṭar, jjin-t din meskin itmenḍa, ttṣewret bnadem, wac yeǧǧa ca n linsaniya, wac daysen ca n ṛṛeḥmet, wac ɣasen ca n laxlaq, wac ɣasen ca n ḍḍamir, wac ɣasen ca n ḥajet ɣir lmujrimin-ayina, ad twarid cek bnadem itmetta, ومع ذلك, ugin a t-awyen a t-isin ɣar sbiṭar. Di tmura-ya mani netɛica, mara muc, mara yaɣaḍa, mara yaqzin, yeqqim en panne nix ihrec, ad tas labilans, a t-isin a t-awyen ɣar sbiṭar. Mara yennuɣ umuc di ca n lmejra, ad asen yinni t-id ɣa yekksen, a t-id-kksen, a t-awyen ɣar uḍbib, walakin di ddewla n liḥtilal aɛalawi, mmet nix tmettid, nix therced, wallah, ima t-id-ayc yawi ura d ijjen. Muhim, nix yemma-s tenna belli kcin-as tnayen n tsinaf i d as-ggin, wa yessin ḥedd tisinaf-nni min t-yiran, u tenna kadalik semma mmi-s tuɣa wa yehric ca, u tɛerred x lbalaɣ mendubiyat ssujun n liḥtilal aɛalawi, yenna di lbalaɣ belli Murad tuɣa yehrec zeg wur, u tuɣa yetɛana, yeɛni s muḍaɛafat nefsiya. Yemma-s teffeɣ-d, tenna-as: a weddi qa tesxarriqem a lmujrimin, mmi tuɣa wa yehric ca zeg wur, mmi tuɣa ṣṣeḥt-nnes, mmi tuɣa wa yehric bu di reɛqer, mmi tuɣa s reɛqer-nnes, d kenniw i t-inɣin a lmujrimin, a tarwa n ḥram, ayenni wa d-iǧǧi la ṛṛeḥma, la ccafaqa, wa dayum la ttaṣilet, la jjadara, la lmella, a lmujrimin, Muḥemmed Aɛalawi lmujrim. Idan, nnix g ijjen lweqt, u nnix aṭas n twariwin, أن الاحتلال العلوي d lajhiza-nnes بدون استثناء، la lbulis, la lmuxabarat, la ddarak, la lmxazniya, وهلم جرا، ad stamrren di libada n waydud arifi إلى آخر arifi. Nnix tawara, ɛawed nnix-t, ɛawed nnix-t, إلى درجة أنه nnix-t ربما xems marrat, nix sett marrat, nix sebɛa marrat, u ad qqimex qqarex-t 100 imuren, lajhiza n liḥtilal aɛalawi ad qqimen neqqen irifiyen, ar ɣa yawḍen ad nɣen arifi ameggaru i yeǧǧan sennej i Arrif. U nnix awara, mara ugidex semma ad sxarqex xilal ijjen wawar, ijjen kalima, di ddikra السابعة لاستشهاد خمسة شهداء di Bruxelles, umi negga الذكرى السابعة للاستشهاد، xemsa n aytmatnex iscemḍ-iten rɛeskar n liḥtilal aɛalawi, u mbeɛd inḍar-iten di rbanku n Cceɛbi di Lḥusima, wanita nnix dinni, tuɣa mamec nnix di Bruxelles, nnix أنه aqa liḥtilal ad iqqim ineqq, ineqq, ineqq Irifiyen ar axir Arifi. كذلك, wa d awem inix ij n wawar, u puntamt, sejjlemt, ɛeqret xas min d awem ɣa inix, ɛeqret x wawar, Murad wa itiri ca d ameggaru. Mamec wa yeǧǧi ca Karim Lejger d ameggaru, Rifinox wa yeǧǧi ca d ameggaru, u nec qqaɣ-awem ssanita nhar-a 19 nix 18 zi 10 2019, ccahid Murad yenɣa liḥtilal aɛalawi s ttaɛdib d weɛmud, qqaɣ-awem wa itiri bu d ameggaru, u teɛqaret x wawar-inu mliḥ. Mayemmi qqax awar-a, min da yejjin ad ɛawdex i wawar-a, d man tta'kid i da yejjin أنه تأكدخ qqax awar-a. لسبب بسيط، السبب البسيط i da yejjin qqax belli liḥtilal aɛalawi ad iqqim ineqq, ineqq, iccat, iḥegga, itaca, iteɣtaṣab, itegg kurci, لسبب بسيط أنه wa din bu ca n ḥajet qqan-as المحاسبة الريفية للاحتلال العلوي. Maɛlik dinni lmuḥasaba, maɛlik dinni lmuḥasaba, maɛlik dinni lmusa'ala, wenni ɣa yukten ca Urifi, wenni ɣa iḥeggan ca Urifi, wenni ɣa iɛeddan x ca Urifi, ad t-tawyed ɣer lmeḥkama, ad t-tḥakmed, ad t-tayred, iri wa izemmar ad itjerra, rɛeskar d ljayc n liḥtilal aɛalawi ad itjerra ad iḥada ca Urifi, ra s weɛmud, ra s liɣtiṣab, ra s lḥugra, nix ca n ḥajet nneɣni. Qa wenni yenɣin Karim Lecger, ɛad aq-t yeddaɣ nhar-a, aq-t ḥur, wa yudif reḥbas, wa iruḥ ɣer lmeḥkama, wa yessin ḥedd mani yeǧǧa, nec aqa-yi مؤكد أن Muḥemmed Ɛalawi yeɛni-yas legrad, لأن yenɣa ijjen d Arifi, isneqs-it, خاصة أن Karim Lecger d ij Urifi ناشط سياسي, issen umi qqan Arrif, واعي، مثقف, yina wa d as-teɛjib ca i liḥtilal aɛalawi. Nnix Karim Lecger wenni t-inɣin aq-t حر طليق, wenni yenɣin Rifinox aq-t كذلك حر طليق, wenni yenɣin xemsa n ccuhada aqa-yen أحرار طلقاء, wenni yuktin Ɛimad Lɛettabi Suq Aṭas nhar 20 febrayer, عفوا، 20 yuli, 20 yulyuz 2017, aq-t ɣa nhar-a wa d as-yuqiɛ ura d ij n ḥajet. كذلك إضافة إلى المحاسبة, din ij n ḥajet nneɣni, أنه iwdan-ayin umi qqan lbulis n Muḥemmed Ɛalawi, rɛeskar n Muḥemmed Ɛalawi, mxazniya n Muḥemmed Ɛalawi, lmuxabarat n Muḥemmed Ɛalawi, lmudara n ssujun n Muḥemmed Ɛalawi, lḥurras n ssujun n Muḥemmed Ɛalawi, marra ttarwan zzenqet, marra wa ɣasen bu ttaṣila, la jadara, la lmella, wa ssin ra baba-tsen, ra yemma-tsen, teqqad-as الله يرحم الوالدين, iqqar-ac لهلا يرحمهم. Xmi tiri bnadem issen illa wa din wi t-ɣa iḥasben, إضافة إلى ذلك, wa ɣas bu ḍḍamir, wa ɣas bu laxlaq, wa days bu linsaniya, wa itigged, issen illa wa d as-ituqiɛ walu, wanita ad ineɣ Irifiyen marra, maci Irifiyen waha ɣa ineɣ, ad ineɣ ay bnadem, maɣar? لأنه madam wa ɣak bu ḍḍamir, wa ɣak bu laxlaq, إضافة إلى ذلك, wa ɣak bu c ɣa iḥasben, wa din ura d ijjen izemmar a c-isbedd تماما. Axmi-nni nessawar matalan x Muḥemmed Aɛalawi lmujrim, semma ijjen, maci d linsan, wa ḥaca illa d linsan, ineqq iwdan, itaca, iteɣtaṣab, itɛedda, itaca, maɣar? لأنه issen wa din bu ca n ḥajet qqan-as lmuḥasaba, wa din bu ca n ijjen izemmar a t-iḥaseb, aqa teggen marra min xsen. إذن, تصورت akid-i s reɛqer-nwem, maɛlik, wenni yenɣin Karim Lecger newyi-t ɣer ḥebs. Nukc-as 20 sna n ḥebs لأن yenɣa bnadem. Wac teɛtaqadem xmi d-ɣa yas ij upulisi nix ij uɛeskari, a s-d-ibedd Ɛimad Lɛettabi a t-iwwet Suq Aṭas? لا أعتقد. Maɛlik, wenni yenɣin Karim Lecger, newweḍ neccin ka Irifiyen a t-nawi ɣer ḥebs. Iri والله العلي العظيم ma ad itjerra Wenni yenɣin Ɛimad Lɛettabi ad yis yaqa aṭas. Maɣar? Iqqar-as qa trajayeɣ 20 sna. Walakin bima annahu yessen illa ura d ijj wa s-itegg walu, iqqar-as inɣa, axmi yenɣa yaqzin, axmi yenɣa mucc, axmi yenɣa aɣarda, bal aqall min aɣarda d umucc d uqzin, li'annahu danita di dduwal urubiya, mara tenɣid aqzin, mara tenɣid mucc, mara tenɣid tzizwit deg Uliman, tzizwit tsekka 1000 euro, melyun santim, mara tenɣid tzizwit. Idan Irifiyen, tedwer lqima-nneɣ sadu liḥtilal aɛalawi, aqall min lkalb, aqall min asemma iref, qerri tzizwit, maɛa l'asaf ccadid, nessiweḍ ixef-nneɣ neccin Irifiyen, a niri di lmustawaya, nessiweḍ ixef-nneɣ neccin, a niri wa ɣareɣ bu lqima, wa ɣareɣ bu ccan, semma wa ɣareɣ bu lmustawa, nessiweḍ ixef-nneɣ neccin, lisabab basiṭ, azyen aqa itcekkam i Muḥemmed Ɛalawi, azyen wa d-yari lexbar ma is ticca, azyen aqa itcekkam iznuza aytma-s, azyen aqa itegg ttijara di lmuɛanat lmuxtaṭafin d lasra. Idan Muḥemmed Ɛalawi yessen belli aydud arifi wa imun ca, belli aydud arifi wa ǧǧin bu d laḥrar marra, nisbatun qalila Irifiyen, rubbama 20%, rubbama 15%, rubbama 25%, ka aqṣa taqdir Irifiyen itxsen Arrif, isɛizzen Arrif, i ɣa yemmten x Arrif, walakin l'aɣlabiya ssaḥiqa, 70% Irifiyen, mamec nniɣ, azyen wa yessin ma is ticca, azyen nneɣni aqa inig Muḥemmed Ɛalawi, tzuraren-as fus, ɛebbden-t, sjdan-as, walakin maɛa l'asaf, ta d lwaqiɛ, ta d tidet, nexs-it niɣ wa t-nexs, nqeber-it niɣ wa t-nqeber, walakin tɣima d tidet, u tidet rebda d tamarẓagut, s uyenni wa nqebber bu a nser tidet, a nini tidet i wayawya, walakin necc zzay tesrem illa tidet, tqebrem-t d wenni wa teqbirem, wenni ccɣer-nwem, nnifaq d ixariqen, wa ssineɣ umi teqqam. Muhim, kadalik, maɛlik, itwaḥakem yenni scemḍen xemsa cuhada. U Ilyas Lɛumari d Lhimma mes'ulin mubacirin xemsa cuhada-nni icemḍen. La aɛtaqid illa ɣas tiri ljur'a ɣa wenni yenɣin Murad di reḥbes s weɛmud, a t-iḥada niɣ a xas issars fus-nnes. Idan, bidun muḥasaba, l'ajhiza n liḥtilal aɛalawi ad stamerren qqnen-aneɣ ijjen awan ijjen. Nhar aqa neqqen Irifiyen di Arrif, yemken mustaqbalan ad ntaqlen danita ɣa Urupa, taf neqqen Irifiyen ḥetta di Urupa. Maɣar? Li'anna wa ɣaneɣ bu lqima, maɛa l'asaf ccadid, u lqima n ticcit, bnadem iticc-it i yixef-nnes nnit, wa yeǧǧi bu iticc-as-t ḥedd nneɣni. Danita ameggaru n lmuḍuɛ, jjet-ayi ad kceɣ ij useqsi. Mani ǧǧant tinni umi qqaren ljemɛiyat lḥuquqiya di Nnaḍur? Mani yeǧǧa lmujtamaɛ lmadani di Nnaḍur? Mani yeǧǧa ljemɛiyat n ḥuquq linsan di Nnaḍur? Mani t-ǧǧan? Wac wa twirin bu bnadem a illa nɣin-t? Wac wa teẓrin bu yemma-s umi d-teffeɣ tettru s tfeqqaɛt d iḍuqqiẓen? Ar danita zzawm tewweḍ lwaqaḥa. Ayenni umi qqaren ljemɛiyat n ḥuquq linsan, ḥaca illa kenniw d ljemɛiyat n ḥuquq linsan, kenniw jemɛiyat n ḥuquq n lmexzen, kenniw marra bidun istitna txeddmem i lmuxabarat lmeɣribiya, marra testafadem, yeɛni zi ddula, niɣ zi liḥtilal aɛalawi, u bra ma kenniw nettu belli Karim Lecqer, ljemɛiya lmeɣribiya li ḥuquq linsan, lfarɛ n Lḥusima, d nitni tuɣa yeṭṭfen lmilef-nnes, ɣa nhar-a wa nessin ḥedd mani yeǧǧa, xeṭṭsen xas, ɣebban-tent, swin-tent d lwiski, imedrar, lmunafiqin wa yetsedḥin, wa menni seggin ḥetta lfarɛ, ljemɛiya lmeɣribiya li ḥuquq linsan, lfarɛ n Nnaḍur, nefs ccay, ggin-as-t, yeɛni stɣellen lmilef n Rifinox, wa yessin ḥedd ɣa nhar-a mani yewweḍ lmilef-nni, wa yessin ura d ijj n nnatija d tteḥqiqat mani wwḍent, swim-tent d byarra, ay imedrar, ayenni wa yetsedḥin, yeɛni almalaɛin ila ljaḥim, kenniw d ljemɛiyat umi qqaren ljemɛiya lmeɣribiya li ḥuquq linsan, ad yas ij nhar mani ɣa twaḥakmem ijjen ijjen, marra lmunafiqin-a, marra liɛlam, semma liɛlam lmajur, marra liɛlam laṣfar, i yetḥawalen ad izeyyen aɣembub, semma ya barcan i ɣas ɣa liḥtilal aɛalawi, ra ljemɛiyat-a tina, ra marra lmunaḍḍamat-a iddeɛɛan belli ddafaɛent x lḥeqq n bnadem, u neccin nessen illa kenniw marra, aqa kenniw g ufus liḥtilal aɛalawi. Idan,